Hello guys, welcome back to my channel with another video. আৰু আজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা ভিডিওটো ষ্টাৰ্ট কৰিমকে এতিয়া 12টা বাজিলেহি আৰু মই এতিয়া কাটা কৰি আছিলোঁ কিয়নো মাতাশ্ৰী আদেশ যে আজি দুপৰীয়া আহাৰ সাজ মই বনাব লাগে কাৰণ মই বহুত ভাল বনাওঁ গতিকে আজি ভিডিওটো চাই থাকক अभी हम खाएगा थोड़ा आम मोर बहुत फेवरेट है आपनालोकरो होय सके सकलोरे होय आम खाय बिराट ভাল লাগে आम पकिले खाम कांटा আছে যে सो खाइ लो हेलो गाइस मैं कापका खाना पीना खाई ललो और मैं एक्चुअली पाहरी गलो मैं भिडिओ बनाई आसिलो एनिवेज इतना भाविलो बस्तु एटा बनाओ और मोर तक केकर अलपमान अवशिष्ट आसिले केक बनाले जे ऊपरखिनि काटि पाले आमी थৈ दिउ हेखिनि आसिले सो भाविलो केक सेकस बनाओ और आपनालोकको देखुवाम गतिके चलो Can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. আজি ভিডিওটো ইমানতে শেষ কৰিছো যদি ভিডিওটো চাই ভাল লাগিলে তেন্তে প্লিজ লাইক শেয়াৰ আৰু কমেন্ট কৰিব কেনেকুৱা পালে লগতে মোৰ চেনেলটো যদি আপুনি নতুন হয় তেন্তে সাবস্ক্ৰাইব কৰি থৈ যাব আৰু আকৌ আহিম এটা নতুন ভিডিঅ'লৈ তেতিয়ালে বাই